Mae animeiddio cyfres o luniau, neu stop motion, wedi cael ei ddefnyddio ers dros 100 mlynedd. Defnyddiwyd y broses yma i greu ffilmiau i'r sinema, cartoons a rhaglenni teledu rydych chi a fi yn ei gwylio'n rheolaidd. Datblygwyd y broses ffilm yma drwy ail-greu'r effaith llyfr flip, sef llyfr sy'n cynnwys cyfres o luniau sydd ychydig yn wahanol i'w gilydd ar bob tudalen. Os ydych chi'n flipio'r tudalennau'n gyflym, mae'n creu'r effaith animeiddio ac mae'r llun yn symud fel ffilm. Mae pob un ap animeiddio yn defnyddio'r un broses. O fewn y meddalwedd, mae modd tynnu cyfres o luniau camera, o fodelau clai, dynion Lego neu unrhyw degan fel ceir bach, gan symud ychydig ar y model rhwng bob llun i greu'r effaith symudol. Mae'r apiau'n rhoi cyfle i chi gyflymu neu arafu'r symudiad rhwng bob llun, a dyna sy'n creu'r effaith o symudiad. Mae modd i chi ychwanegu llais neu fiwsig i fywiogi'r ffilm. Beth am i chi chwilio am deganau o gwmpas y tŷ, i weld rydych chi ddod â nhw yn fyw. Dwi'n siŵr bod gennych chi ddigon o fodelau Lego neu ceir bach neu unrhyw degan i wneud y gwaith yma. Dyma chydig o syniadau eraill i chi. Dych chi'n nabod y cymeriadau yma ty be? A dyma un o'r cymeriadau mwyaf poblogaidd yn y byd animeiddio, Morph. Helo Morph, sut wyt ti heddiw? A dyna ni, diwedd y wers am heddiw. Welwn i chi gyd wythnos nesa. Hwyl fawr am y tro.